بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. سنة التداوي بالعسل ду. 57-гӀа суннат ду кху жайни тӀехь хьахош дерг. Моз дуй, оцу цуьнций дарба леладар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун деш хилла цу хьокъехь аьлла хьахош ду. Муьлхха цамгар хьакхаелча а суннатех ду, оцу хила хьайна кхетта долу цамгар юй, оцу цамгарна ахь дарба леладар. ТӀаккха иза, шариӀато дуьйхьна хьоьга доьхуш ду, ахь дарба леладе аьлла. Пайхамар хьадисашкахь деана а ду иза. ТӀаккха, дарбанаш леладе аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьа а дарба а ца лелош, болх Далла тӀе биллина ас бохуш, Ӏад Ӏар нийса дац. Болх Далла тӀе билларех хӀун ду? Деле хьайна гӀоле яр деха а доьхуш, Дала хьайна диллина долу бахьана ахь лела а деш болх бара, иза нийса некъ бу. Джабирс дийцина хьадис даладо кхо: «لكل داء دواء», аьлла боху. ХӀора, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, хӀора цамгар юй, оцуьнан дарба ду аьлла боху. «فإذا أصيب دواء الداء برئ بإذن الله», аьлла цо. ТӀаккха оцу цамгарна Дала цуьнан доссийна долу дарба оцу цамгарх кхеттачул тӀаьхьа Делан пурбанца гӀоле хир ю аьлла цо. Ай, цхьа а цамгар, лаьтта букъ тӀехь юзуш йолу цхьа а цамгар ма яц, Дала цуьнца дарба доссийна бен. И дарбан тӀекхуьуш верг хуьлу, оцу дарбан тӀе ца кхуьуш верг хуьлу. ТӀаккха оцу шен цамгарна тоьхна долуш долу, Дала доссийна долуш долу дарба цуьнах кхеттачул тӀаьхьа Делан пурбанца и цамгар дӀа а йолий, и стаг цуьнан гӀоле хуьлу боху. Пайхамар суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кеп-кепара дарбанаш леладар некъаш хьахийна деана ду, уггара, гӀарадевлла долу жайнех Ибнул Къаййимс, яздина долу жайна а ду оцу хьокъехь, элчанна, лоьралла аьлла цӀе тоьхна долу жайна ду, оцу юкъахь дуккха, кепара дарбанаш ду дуьйцуш, кеп-кепара йолу цамгаршна. ТӀаккха, царах цхьаъ, царна уггар коьртехь а долуш, и моз ду боху боху. خاصة في أمراض البطن боху кхо. Къаьстина гай юй, цу чохь йолу цамгаршна и моз чӀогӀа дика дарба ду боху. حيث روى أبو سعيد الخدري бохучо далийна хьадис, Дела реза хуьлда цунна, цхьа стаг веанера боху, элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال, цо элира боху: أخي يشتكي بطنه. Шен ваша ву-кх гай чохь долу лазар далхош. فقال, пайхамар элира боху цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: اسقه عسلا, аьлла. Моз малде цунна, элира боху. ТӀаккха дӀа а вахана, юха шолгӀа а веара боху, юха иза цуьнан болх балхош. Пайхамар юха а элира боху цуьнга: اسقه عسلا, аьлла. Моз малде цунна, аьлла. ثم أتاه الثالثة боху. Юха кхузлагӀа а веара боху. فقال, юха а элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: اسقه عسلا, аьлла. КхузлагӀа а цуьнга элира цо, моз малде цунна, аьлла. ثم أتاه, цул тӀаьхьа веалира боху. قد فعلت, аьлла. Ша и, ахь аьлларг дира ша, аьлла, веара боху иза. فقال, тӀаккха пайхамар элира боху цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: صدق الله, аьлла цо. АллахӀ Дела бакълийна, айдо Къуръан аятехь оцу, накхарможашна чуьра арадолуш долу, маларш дуй, кеп-кепара беснаш а долуш ду, царна чохь нахана дарба ду аьлла долу шен дашехь АллахӀ бакълийна, وكذب بطن أخيك, аьлла цо. Хьан вешин гай харцлий аьлла. اسقه عسلا, моз малде цунна, элира боху пайхамар юха, Ӏалайхиссалату вассалам. فسقاه, тӀаккха цо цунна малийра и боху, فبرأ боху тӀаккха. Иза юха цо малийначул тӀаьхьа тӀаккха оцуьнан вешина гӀоле хилира боху, товелира и боху. ТӀаккха хӀокху жайна яздинчо боху: ويبدو أن المريض боху, и цомгуш верг хьагарехь ду, хьагуш долу сурт цӀийне боху, كان يأخذ العسل في البداية دون قناعة. Дуьххьара и молчу хенахь, баш а цуьнах цхьа дог-ойла а ца хьаьрчаш, я цуьнах цхьа, теша а ца тешаш, дог ца дуьсуш дуьхьал молуш хилира цо и боху. فلم يحدث معه أثرا, тӀаккха цо цуьнан цхьа а лар ца йира цуьнан боху, асар ца дира цо цуьнан. فلما بلغه تأكيد رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано юха-юха и алар чӀагӀдеш шена и кхаьччул тӀехьа, شربه وهو مؤمن баха. Цо и мелира боху, цуьнах тешна а волуш, цуьнах цхьа шена дарба дер ду-кх аьлла, فتحقق الشفاء له بإذن الله. ТӀаккха АллахӀ Делан пурбанца догӀана цуьнан и карийра боху баха. Делахь кхин цига Ӏеламнаха далош долчунах хӀун ду хьуна аьлча, цо цкъа, шозза, кхузза и маларх догӀана, и моззах дарба ца далар дац боху цуьнан хилларг. Делахь оцу чохь, гай чохь цуьнан хилла болу бохам буй, цамгарех долу хӀума совдалар бахьана долуша, цуьнан и моз кхин тӀе мала дийзира цуьнан боху, и дӀататтархьама оцу чуьра. И гай цуьнан цӀанъя, цуьнах и дарба а хилла, и чохь долу цуьнан лазар и дӀадаккхархьама. Амма моз дарбане дац бохург, и маьӀна эттехьа долийла яц цуьнан боху, хӀунда аьлча элчано аьлла: «صدق الله», аьлла. АллахӀ Дела бакълийла ша аьлла долу дашехь. ТӀаккха Къуръан аят ду кхуза, лахо хьадала ду иза, и доьшур ду. Оцу аятехь Дала и чохь дарба хилар билгалдина. ТӀаккха цхьа шеко йоцуш, оцун чохь дарба долуш ду, амма бакъду хӀинца цхьамма, масалана, мелча шена гӀоле ца хилира аьлла, и моз дарбане дац боху маьӀна дуй те цуьнан аьлча, и дац иза. Цигахь дуккха бахьанаш хила йиш йолуш ду. ХӀинца и аят дуьйцуш хӀинца хьокъехь Ӏеламнаха аьлларг далор ду вай. وذلك إشارة إلى قوله تعالى боху кхо. И Дала, Дела бакълийра цо пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьллачу хенахь, и Делан Къуръан аятан ишар еш аьллера цо и баха: «يخرج من بطونها شراب». Оцу накхармозийн гайнаш чуьра арадолуш малар ду, ай, лууш дерг моз ду, «مختلف ألوانه», шен кеп-кепара беснаш долуш, кӀай хуьлу, цӀе хуьлу иза, можа хуьлу иза, таьӀна бос болуш, Ӏаьржа бос болуш, кеп-кепара хуьлуш, накхармозе лелош болчарна гуттар дика хаьа иза. ТӀаккха «مختلف ألوانه», шен бес-бесара беснаш долуш ду иза, «فيه», оцу моз чохь, «شفاء للناس», аьлла Дала. Нахана дарба ду оцун чохь аьлча. И Дала аьлла долу дош харц хила йиш йолуш дац, хӀунда аьлча кхоьллинарг и волу дела. ТӀаккха оцу чохь, оцу хьокъехь дуьйгӀун, цуьнах дарба дуй те бохуш дерг, цуьнах дарба ду бохуш дерг, цхьаболчу Ӏеламнаха хӀун аьлла, Ӏумуман ду аьлла цара иза. Ай, цхьа шеко йоцуш, муьлхха цамгарна, массо а стагана дарба ду аьлла бах цхьаболчара. Делахь кхечу Ӏеламнаха аьлла, хӀан, и массо а хӀуманна хуьлийла яц иза, хӀунда аьлча и массо а хӀуманна далахьара, Дала кхидолу дарбанаш диссор дацара, шен дарба долуш цамгарш кхин ду цуьнан. Делахь массо а цамгар цо е аьлла дуьйгӀана бехкам бац цигахь. ХӀумма ца хилла? Хан дӀайолуш ю вай. Оцун хьокъехь цхьаболчара аьлларг хьахор ду вай. Цхьа ши дош аьлла, дерзадо вай. Ибн Ӏумар бохуш вара боху, Ӏумар ибн ал-Хаттаб кӀант ву хӀара. أنه كان لا يشكو قرحة боху, ولا شيئا. Цхьа а дуьйгӀана, цхьа язва тайпа хӀума хилчий, я муьлхха хӀума шега хьакхаделчий, я оцунна тӀе дуьйгӀана моз делара боху бах цо, оцу Ибн Ӏумарс. И Къуръан аятах дуьйгӀана, и буквально хьа а эцна, цуьнах дарба ца хила йиш яц олий деш хилла-кх цо и. Хьатта шен дегӀа тӀехь даже цхьа сурх тайпа хӀума яьлчий, хьа-хьо оцу тӀе дуьйгӀана моз хьакхар боху бах цо. ТӀаккха цуьнах дуьйгӀана, цуьнан гӀоле а хуьлуш. Ӏавф ибн Малик ал-АшжаӀи бохуш хилла. И цхьана дийнахь цомгуш хиллачу хенахь цуьнга элира боху: «ألا نعالجك؟ Оха цхьа дарба леладай хьуна?» аьлла. ТӀаккха цо элира боху: «ائتوني بالماء», хи дайша шена, элира бах цо. «فإن الله تعالى يقول», АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: «ونزلنا من السماء ماء مباركا». Оха доссийра стигалара беркате долуш долу хи, бохуш долу аятана тӀе а тевжина, эцу хинах долу беркат шена даккха, и хи хьадайша шена, элира боху цо. ТӀаккха элира бах: «Моз хьада шена», аьлла. Дала Къуръан чохь аьлла: «فيه شفاء للناس». Цуьнан чохь нахана дарба ду, аьлла Дала. Зайт хьада шена, элира боху. Ай, и даьтта дуй, оливковый даьтта. Изий хьада шена. Баккъалла Дала Къуръан чохь аьлла: «من شجرة مباركة». Беркате долуш долу диттах ду иза, аьлла. ТӀаккха цара хьадеара боху цунна и цо аьлла долу кхуьй, хи, моз, даьтта, цо уьш тӀаккха кхуьй эдина, дӀа а мелла, и дӀамеллачул тӀаьхьа и шегахь йолу цамгарх товелира боху бах иза. Вай кхунах дерг кхидӀа Дала мукъ лахь дуьйцур ду, вай хан кхаьччина. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, Дала царах дойла, والحمد لله رب العالمين.